Kardom don marle tu ajak dingklu efit puthot pini nang litum han Rbey mixes video YouTube channel lo kurwang thulupan kadong chupajer iklo don marle tum pini pinak ana ajar giding efit litum puthot Karbi Lamlir Ingkung-22 lo kenang sot alam the charli ponik lo na lepen dia ikta nili non malom sai durut ajoine na litum phan video naliwan pik thek thede lo lepen don mar litum aga cerap cito dun pen nili YouTube channel penang an pe prang dun ik tang lo non ke span se nalitum nili YouTube channel subscribe ikra nili phaning ba theduni bomo tong na te pinia video litum pangching ponik lo na don mar litum pini ki chingsi alam theli tum charli ponik lo na la bangke tarjang puke ke parisu arta mati Parisomirmir puphansi podam iklo English pen ke a growing young male pulo Assamese pen ke deka boyok sila ke kenang sot alam theglo adun thu kenang sot alam thela bangke te nei puke laki ajang thu phansi podam iklo English pen ke hair oils pulo Assamese pen ke murod logwa tel pulo don male tum adun thu kenang sot alam thela bangke Tokphrok puke rhinoceros phansi podam lo Assamese pen gor pulo ili Karbi Lamtang pen ke kinduk pulo don male tum adun thu kenang sot nai alam thela bangke Vetahu puke moi chipang duk pen kardom phansi podam iklo English pen ke an egg of praying pulo Assamese pen ke prathana pulo la solam the pen chinglit koi isi kenang solam the charli ponang la bangke Votahu puke kesang malam su kachington phansi podam iklo English pen ke to take rest for some time Assamese pen ke khontekor babe jironi lua pulo sidon male tum Vetahu lapen Votahu chitrek ik pikla ning chibik pami nang ji don male tum adun su kenang solam thela bangke run pugeli tum kadu te chini lo hema phansi podam iklo munit ki do adim phansi podam iklo English pen ke house pulo Assamese pen ghor pulo la solam theben chingbar kri silam thedulang elitum manghui nang ne charli ponik lo nang la bangta ala bangke run e pulo te hem phangai kali lo run e puke keso kiun e okpran ke heno phansi podam inglo English pen ki illness sick pulo Assamese pen e bemar ohusthota pulo don marle tum adu thu kenang soralam thela bangke rengthin puke areng pulo mati ireng phansi podam iklo English pen ke da skin pulo Assamese pen ke sal pulo don marle tum pini ilitum Karbi Lamlir Ingkung-22 long ki ju silam te charli ponik lo nang la bangke tengmai puke akung chingmai chit phansi podam mate hoton harlung si akung chingmai chit puki podam tengmai lo jode neng sokna kiledun tami pupu ma didi tengmai lo jonangi pidun pupu mati la don marle tum niliphan la nili YouTube na kilang du dikber korting jirtum na karju panalam the pasoni do phule la pen harlung phan litum Karbi Lamlir pen kupuson si ki puik tamlo nile li tardi biglo pen li tardi bistami exactly about mane jong thip pu lam the si jong thip pen alam thebang nili longdam ikede sitang thanik ponpo ilitum Karbi Lamlir pen phule phan ke norne pulo adun thu harlung phan ke ili Karbi soarlu mate therang renga jutang alo lunjir pen kaparap ikdam
along nili kilong duna tengke rup batik poe bisita batik ke ilitung Karbi alam kali sini lila dong solam the bangi long dami ke delo si biya joang iglo ali tume chini purte cepat coy bom na kan mai litung bong chethan chimu lan si litung thik thuli thoti si panik belo